Sizocela umshumayeli wethu oqala aze ngaphambili. Kuthe mandiceleke bazalwane i-15 minutes umuntu unikwe 15 minutes A1 egameni likaYesu waseNazaretha. Amen. Abantu abatsha osayini school. Hallelujah. Amen. Bangcwele ngexesha lokupha kwethu ukuze sikwazi ukuthi amehlo wethu singabe siwaxhuma. Sikwazi ukubona singatyi ixesha labanye abantu. Hallelujah. Bangcwele ngiyabonga ithuba ukuthi ndikwazi ukuphambi kwenu. Ndimele ukuphalaza ukubethelelwa kukaYesu Kristu. Hallelujah. Andifuna ukuthi axesha ke bangcwele ndizawucela ngokuzithoba okukhulu ukuthi sityhile kwincwadi yethu kaLuka chapter 23 verse 34. Sizawukhawulezisa sifunde phaya ngokukhawuleza sizokwazi ukuthi sidedele ngazo. Sifunda ku-23 chapter 23 verse 34. Chapter kaLuka 23 verse 34. Wathi ke uYesu bawo baxolele kuba bayazi into abayenzayo. Lizwi lakho olithetha Nkosi usezinhlungwini ubuke ihlabathi Thixo ujonge izimvu zakho Thixo wethu ongcwele othi Baba xa uthetha ngezwi lakho sizizimvu phezu kwalomhlaba. uNkulunkulu wena ngumalusi wethu. Lilo ke Baba elingcwele lityhile ke Thixo lamandla lishumayele moyingcwele phakathi kwezinhliziyo nezingqondo zilapha. Kuba Baba ukwazi kwethu kodwa kuvele Jesus ngegama likaJesu moyingcwele. Ndizawucela nje before ndiqale awufundele ngokukhawuleza nje uIsaiah 53. Khawulikhawulezele pha kuIsaiah 53. Ndingawulahlanga umxholo kodwa khawungigijimele pha Isaiah 53. Hallelujah bangcwele. Ithi le ncwadi wathi uYesu bawo baxolele kuba abayazi into abayenzayo. Hallelujah. Amen. Khawufundela pha kuIsaiah 53. Wathi kaIsaiah 53. Yes, uqale ku-3 verse 3. Yes. Deliwe ushiywe ngabantu yindoda enomvandedwa eqhelene nesifo wanga ngulowo kusitsheliswa kuye ubuso udeliwe. Amen. Thina ke asambeka. Ewe. Amen. Bangcwele elilizwi namhlanje ndime ukuthi nilishumayele phambi kwenu
uthi uYesu bawo baxolele kuba abayazi into abayenzayo. Haleluya. Amen. uYesu uthethe phakathi kwembandezelo, uthetha ephakathi kwenhlungu apho seyibekiwe emnqamlezweni, athi xa ilijonga ihlabathi, athi xa ijonga abantu bakhe, athi xa ijonga izimvu zakhe, abone ukuthi no, naba benzi abayiboni lento. Haleluya bangcwele. uYesu bangcwele uze emhlabeni enguThixo, ibingengomuntu kodwa ibinguThixo. Hale kodwa abantu khaba ibone lento. Haleluya. Uthi uYesu namhlanje xa ithethwa phezu kwelizwi, ndithi xa njonga ndifunda uthi uYesu kwanjwe ngaye indlela ende, uthi wamangalelo wasiwa kuHerode, uHerode akabona tyala, wasiwa kuPilato, uPilato akabona tyala, kodwa bathi abantu ngenxa yomthetho. Ewe. Haleluya bangcwele. Uthi uPilato xa ethetha, lo mntu ndizamile ukuthetha naye kodwa ndibona ityala kuye. Uthi le nto leHerode mbuyisela kum ngoba naye akabona ityala kulo mntu. Haleluya. Kodwa kukhona umthetho owawubekiwe. Haleluya. So abantu basalandela umthetho kodwa ityala libonwa kulo mntu ngoba lo mntu akanalo ityala. Haleluya bangcwele. Udeliwe ngabantu, usiwe ngabantu, indoda enomvangedwa alithi lizwi ufana nemvu, alikho ilizwi alikhuphayo, wathula wathi sayibethwa izimvu zihleli phezu kwakhe kodwa zange likhuphe ilizwi ngoba indoda enomvangedwa. Udelwa ngabantu, abantu bathithe bengamboni kodwa ukhona phakathi kwabo, babuza luphi naloThixo kodwa nangu phakathi kwabo ngoba abantu bamdelile, abazibonanga indlela zakhe. Kuthiwa indoda enomvandedwa. Ubani nawe lenhlanhla othe wambona loThixo ngoba loThixo bangcwele kuthiwa ufana nempathe emilisele kwindawo eyomileyo enkangala apho kungekho nto noma kodwa yama le ndoda yaphakama. Udeliwe ngabantu, abantu abambonanga, uthi baxolele. Ndithi xa ndilive lilizwe xa kuthiwa baxolele ngoba bayazi into abayenzayo, ngoba abantu banokulahleka ekhona uThixo phakathi kwabo. Bangcwele wathi uThixo xa ithi maswele basuka abantu bangena qala enqanaweni bemshiya ngemva loThixo, kodwa bathi xa bebona imbandezelo bakhumbula ukuthi khona le ndoda. Amen. Ngoba siyakwazi ukuthi singene qala sishiye le ndoda ngemuva, sithi xa sibona ukuthi siyehluleka kube kumncasiphakamayo. Kube kumncasiphakamayo. Nalamadoda namhlanje xa kuthiwa bawubaxolele, ithe le ndoda xa ijonga yababona ukuthi aba bantu abayazi le nto bayenzayo ngoba abantu bakhumbula mva, bakhumbula sekonakele, kube kumncabuya inhliziyo sokuthi le nto besiyenza ibingeyiyo ngoba nabo bathi xa ibethelelwa sebembona ethetha amazwi bathi nguye. Yebo. Kodwa sekonakele ngoba abantu bakhumbula sekonakele. Amen. Abantu bakholwa kuzenzela, bazithathela izigqibo, bathi xa bebona ukuthi bayehluleka babuye baphakama. Uthi uYesu ibonile yena le ndawo ukuthi abantu benza lento abayiboni, bafana nemfama ngoba bathi besenza uthi bendinani nje ndilifundisa belitheni ningandibambi kodwa ngoku niphathela izikhali. Haleluya bangcwele. Ngoba ababonanga ebekhona phakathi kwabo ebafundisa endlini kaThixo kodwa ngoku baphethe izikhali. Le ndoda ivuse abantu ekufeni bekhona. Le ndoda yaphilisa imilwelwe bekhona. Le ndoda yenze konke bekhona kodwa namhlanje uthi lembozo lilifulo kumnyama aliboni namhlanje ngoba namhlanje lifuna libethelele kodwa bendilifundisile, ndimo nenyulileyo, ndimo philise bani kodwa namhlanje seyini uthi nibhatiswe lilife elimnyama nisekumnyameni namhlanje kodwa ngizothi baxolele ngokuba sithi xa sihamba hale siqale ngathi
siyithathe le ndoda siyibeke ngemva kodwa uYesu ngoba seyibonile ukuthi simshiya ngemuva sithathe izigqi sithi kasibuye silahleke ezigqibeni zethu sibuye simbuyise yilonto elikuxolo ngoba uyakwazi ukuthakathaka uyasazi ukuthi siyakwazi ukubhadula athi seyikhona phakathi kwethu singamboni Amen. uthi bantu balezindaba zinezinithe matsha zizwe abamboni ukuthi seyifikile ngoba uthi seyikhona sisale sibusa uthi izindaba zini ezinithe matsha zizwe kuthiwa kuwe wedwa lungayaziyo le ndaba kodwa kuthetha yena muntu abamboni ukuthi seyifikile ngoba sinayo lonto singamboni ekhona phakathi kwethu athi seyithetha kwisimo wena uguqule athi ubekela lena wena ufuna uguqula le nto abekela yona uYesu namhlanje usixolele Amen. kwindlela esizihambileyo sihamba singaboni kodwa sizotyhilwa namhlanje ukuthi masingaqali ngathi kodwa masike siqale ngoYesu ukuze izinto zethu zilunge yonke sesibambeke kangaka yilonto sesisifa sisindeka kodwa uYesu sinikile indlela wathi yonke imithwalo isiseni kuwo kodwa imithwalo namhlanje siziphathele ngokwethu sawumsola sibuye simsole kanti thina sisuke sayithatha imithwalo sayibeka kuthi kodwa yena usinika igunya lokuthi sisani yonke imithwalo ndiyindoda enomvandedwa ndiyindoda ediliweyo ngabantu ngoba sithi sesimbiza lo Yesu basuka abantu bashingile bajonga into zabo uthi sowubaqalela ngalo Yesu basuka bangamboni lo Yesu kodwa babona into zabo siphakamisa izidingo zethu ngoba le ndoda isiwe ngabantu isiwe ngabantu sabesendlini kaThixo basuka abantu bayidele le ndoda kuthiwa indoda enomvandedwa indoda enomvandedwa esiwe ngabantu sebekhonza bekholwa kodwa basuke bayishiye le ndoda. Amen. Indoda enomvandedwa Jesus. bangcwele Moya oyingcwele. uYesu kuthiwa ufana nemvu eqhutyelwe ekuhlatyweni kodwa kanalizwa lithethile usiko watshenga ukwenza wathi abantu abayazi into bayenzayo ngoba yonke lento abantu benza lento ngabantu bafundisileyo abantu benza lento bendihamba nabo iminyaka kodwa namhlanje bandijikela isuke yangabo aba bathi mbethelele enqamlezweni kodwa bendihamba nabo ndikusolazaro efeni ndikhalela amaqheqhe ndisenza konke kubo kodwa namhlanje ababoni ngoba kunelilifu elifike lawavala amehlo okuthi nguThixo kodwa lizotyhileka lilihlo xa ngaba sebegqibile ngoba bebona kusibekele mina ijikilanga libamnyama emini bathi yiyo le ndoda kodwa sebegqibile ndiyacela namhlanje ungasithathi isigqibo ngokwakho kodwa usuqala ufune le ndoda ibe iyoza kuhola kwisigqibo sakho ngoba uzasithatha isigqibo sikwehlule endleleni uzasithatha isigqibo ingaphumeleli iplan yakho ngoba kuqale kwafika wena wathatha le ndoda wayishiya kodwa le ndoda namhlanje izophakama ethi ngoba mna ndiyindoda enomvandedwa ndithi noba kuthiwa abantu bandishiyile kodwa xa bebuyela kum nditshintsha ndize kuwo. Haleluya bangcwele uThixo bangcwele othethayo namhlanje othi baxolele ngoba ukugwenxa babo ndiyabazi. Haleluya bangcwele ndiyabazi ukugwenxa babo abantu yile nto ndithi mabaxolele noma bebenzile ububi noma bengadibonanga kodwa ngoba ndiyazi ukuthi baqala ngawo babuye baqhubele ngabo kodwa ndizobeka uxolo ukuthi baxolele ngokuba bayazi into abayenzayo ndithi nevangezelo okuzo nentshutshiso okuzo nabo bathetha ngawe bengazi nabo bathi bakuhlelile baxolele
ngokuba bayazi into abayenzayo. Nabo bakulimaza inhliziyo, bayicikide inhliziyo yakho, baxolele. Bebesebenziswa ubumnyama, bebengazi. Bangenile ethulini lobumnyama, baxolele. Inhliziyo zethu masixole. Namhlanje sizophakamisa uxolo ngonyaka ka-2025 okuthi noba wenziweni ngubani kodwa kamfika uxolo, ngoba nangu Yesu ethi baxolele ngoba bayazi abayenzayo. Uthi baxolele. Inhliziyo yakho ingabi na-crush, inhliziyo yakho ingabamba umuntu, umbamba iminyaka. Uthi ngoba wandenza lento, nangu Yesu ebekuxola, nangu Yesu ebekuxola. Ubekuxola phakathi kwabantu abafundisiweyo. Uzawuguqukelwa yifamily, uguqukelwe ngokufutshane nawe, uguqukelwe yifriend, ikujikele, kodwa bekuxola. Ngoba kukhona ilifu lomnyama apho umuntu athi noba benivana kangakanani asuka kujikele. Kodwa makufika into eyodwa kuwe okuthi uSathane usebenza ngayo. Mxolele ngoba uSathane akazusebenza ngezilwanyana, kodwa ufuna ehambayo, ufuna ehambayo. Ngoba uSathane uyawulwa lomsebenzi. Ndithi noba bethiwa ukwephule kangakanani, kodwa usube nelizwi elithaka yazi lento ayenzayo. Baxolele. Makazulwa ngenxa yami, uze ndizifihle kuwe, uze ndizifihle kuwe, ebalika Yesu, ebalika Yesu. Hallelujah, hallelujah.